بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. N na waladaa fulanjaŋ meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ Rahbiya la keetalaa kitaaboo ɲiŋ. A ko باب أسباب الإرث, wo lemu keetaa sababoo wo mu meŋ ti. Yoo, janniŋ n be futa la wo bundaa ma, kuwolu bi jee mennu ye a loŋ ko a be dendiŋ keetalaa la, lonnaalu ka a fo lafita wo le koyindi la sutendiroo kono. Wo lemu i ka a fo الحقوق المتعلقة بالتركة. Wo lemu furewo niŋ a ye naafuloo tu, hakoolu mennu ka bo jee. Kaatu a maŋ ke waatoo bee ke, na. A maŋ ke waati wo komi keetalaa niŋ moo banta n ka sapiŋ ka naafuloo talaa. So hakoolu le bi jee. Wo hakoolu duŋ lonnaalu diyaamuta a la le, i doolu ye ɲoo waali komi jumaa le ka tambindi. Yoo. Jaŋ wo ye meŋ safee a ko wo lemu حقوق المتعلقة بالتركة. A ko foloo foloo wo lemu feŋolu meŋ be dendiŋ furewo la naafuloo kuŋo la, wo lemu feŋ foloo ti. Puru ɲiŋ kamma la naafuloo ye naa. I ye a faamu. Yoo, niŋ i taata madhab doo le ka a fo ko الدين. Juloo le foloo ka naa, kaatu niŋ misaali kamma n sulata feŋ doo ke la furewo la, fo niŋ kodi si jee fo juloo, niŋ a loŋ saayiŋ juloo be joo la. So wo lemu madhabul jumhuroo ti ko juloo le foloo ka naa. Wo koolaa مؤن التجهيز, wo lemu furewo sulata feŋ wo feŋ na, a ye topoto fo a ye duŋ a la kaburoo kono. N kana la tambi, a kana dasa fanaŋ. Komi kaburoo siŋo, i ye a faamu le, aniŋ wolu tanoo. Wo fanaŋ, wo la niŋ i ye a je a ye ɲiŋ fo, i ka ɲiŋ lafaa jee, puru misaali kamma moo kana taa, i ye taa karoolu saŋ, i ye taa feŋ jamaalu saŋ, i ko i be kaburoo jankundi la furewo la kodoo to, i ye a tiɲaa. Wolu mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko wolu maŋ ɲaŋ na ke la. So, bari fo furewo se topoto. I ye a faamu le, juloo kaniŋ koolaa furewo ye topoto, wo koolaa wasiya, niŋ a ye a tara a ye moo wasiya, meŋ te tambi la naafuloo talantee moo sabanjaŋ la, wo koolaa niŋ meŋ tuta jee keetalaa le ye naa ke. Yoo, ŋa meŋ fo, meŋ be dendiŋ juloolu la, niŋ ka a topoto, niŋ moolu ye wo joo, niŋ moo doo ye a joo, kasi maŋ tara jee. Walla moo doo ye furewo topoto, walla a buka ke joori ti. Komi ntolu la jaŋ a maŋ ke ko i ka taa kaburoo joo la. Bari i ye a loŋ dulaa doo la a ka joo le. So niŋ moo maŋ soto meŋ be a joo la, furewo la kodoo, a be joo la wo le to. Bari n te a landi noo la muŋ kaŋ. Niŋ furewo, doo fanaŋ si a fo niŋ kodoo te furewo faŋ bulu, saayiŋ wo to musilimoolu le be i buloo fayi la ɲoo kaŋ, i ye a kata fo furewo ɲiŋ se sutura noo ɲaameŋ. Idan wo lemu feŋo ti miŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ حقوق المتعلقة بالتركة, wo lemu niŋ furewo banta naafuloolu, kuwolu minnu ye a loŋ ko i be dendiŋ a la. Yoo, doo fanaŋ bi jee i ka a fo le شروط الإرث, wo lemu keetaa la sartoolu mu meŋ ti, conditionolu minnu ye a loŋ ko i ɲanta timma la janniŋ keetaa ke. Lonnaalu ka meŋ fo, wo lemu saba ti. I ka a fo ko تحقق حياة موت المورث. I ka meŋ keetaa, wo la saayaa ye koyi. Niŋ a maŋ koyi, n te a fo la komi haa kaari taata m maŋ a je, ŋa a la naafuloo talaa. I ye a moyi. Fulanjaŋ fanaŋ, تحقق حياة الوارث عند موت المورث. Meŋ ye a loŋ ko a be keetaa ke la, ate la baluwo ye dankeneyaa, biriŋ a be moo meŋ keetaa wo la saayaa waatoo. So niŋ wo maŋ dankeneyaa doroŋ, wo fanaŋ te ke noo. Ko misaali kamma moo fula faata ɲoo la, m maŋ a loŋ jumaa le ye jumaa saabaa, saayiŋ doo te doo keetaa la. I ye a moyi, wo lemu fulanjaŋ ti. Sabanjaŋ meŋ ti wo lemu ko العلم بمقتضى الإرث، وجود علاقة بين الوارث والمورث. Keetaalaa, aniŋ a ka meŋ keetaa fo i ye ɲoo soto. Kaatu n ka a fo ko kaari Lamini mu musilimoo ti, Abubakar musilimoo, niŋ i faata i be ɲoo keetaa, a la buka ke. Bari fo i ye alaaka soto. Wo fanaŋ mu meŋ ti, wo lemu fo i ye relationship o soto, i ye cokiɲooloo soto. Wo lemu futuwo la karoo ti, walla wuluwo, walla kamforiyaaroo niŋ wo sotota. Wo le ye a tinna komi kaari mu musilimoo ti, a musilimoo ti, wo dammaa buka ke niŋ moo ye moo keetaa. Niŋ wo lemu, musilimoolu bee be moo kiliŋo keetaa la. Bari a maŋ ke wo ti. Woto saayiŋ niŋ diŋo niŋ faa be jee, diŋo n ko, niŋ n ko faamaa le banta muwarris. Diŋo le be baluu, wo lemu waaris. A koyita m ma biriŋ faamaa ka faa, diŋo be baluuriŋ. I ye a faamu le, walla komi hani a tara i bee naata faa, bari moolu seedeyaata ko kaari le foloo faata. Meŋ labanta wo be doo keetaa la meŋ foloo faata. Because wo la faa te tara baluuriŋ. Saa ate fanaŋ na naafuloo be naa dii la a la moolu la. Wo koolaa ŋa a loŋ i ye ɲoo soto meŋ na, niŋ wo fanaŋ maŋ koyi keetaa buka ke. Ko niŋ moo naata a ko kaari mu n faamaa le ti, fo ŋa a kisikisi ŋa a loŋ. Bari niŋ daliila maŋ soto jee, taatoo n te keetaa ke noo la. A si soto noo i si a je moo ye naa a fo ko kaari mu a faamaa le ti, wolu siifaalu teŋ. Idan ɲiŋ mu keetaa fo a la sartoo ye timma. A ko أسباب الإرث, a ko keetaa sababoolu, a ko kitaabu siyo ko أسباب ميراث الورى ثلاثة, a ko sababoolu mennu ka a kindi hadamadiŋolu ka ɲoo keetaa, wo lemu الخلق هنا يراد به الإنسان. Kaatu daafeŋ doolu buka ɲoo keetaa, ɲiŋ keetaa siifaa. A ko sababoo meŋ ye a kindi moolu ka ɲoo keetaa saba loŋ. كل يفيد ربه الوراثة، بمعنى كل واحد من هذه الأسباب يفيد صاحبه الذي توفر فيه شروط الوراثة. Moo wo moo ye a loŋ ko ɲiŋ sartoolu timmata jee, a ka a maariyo ɲiŋ ti, a ka a nafaa le. I ye a faamu? Muŋ ne mu wo sababoolu ti? Doo si a fo ko fo sababoolu mu saba dammaa le ti, ɲiŋ ne mu lonnaalu kambenta meŋ na. Sababoolu doolu bi jee le, lonnaalu ye ɲoo waali jee, comme niŋ moo ye moo tomboŋ, wolu siifaalu, walla misaali kamma moo ye moo kuluu, walla a ye a dundi isilaamoo kono, fo moo si moo keetaa walla baŋ, wolu bee mu ɲoo saba le. Bari a ka meŋ fo jaŋ wo le lonnaalu kambenta ɲiŋ saboolu. Ko moo si meŋ keetaa la. Wa hiya nikahun, a ko foloo foloo wo le mu jumaa ti, nikahun, wo le mu futuwo ti. Niŋ futuwo sotota kewo niŋ musoo teema, i ye ɲoo je, i maŋ ɲoo je, a dunta a kaŋ, a maŋ duŋ a kaŋ. Bari hani a maŋ a loŋ faŋ, keetaa be sabati la i teema. Niŋ ŋa futuwo siti ɲiŋ miniti kiliŋ, ntelu wulita jaŋ doroŋ, walla futu sitoo koolaa doroŋ, immediately. I ko, ali ye futuwo siti meŋ na teema, i ko saayiŋ saayiŋ a keemaa faata accident, daa wo dandi. Keetaa sabatita i teema. Kaatuŋ keetaa be dendiŋ futu sitoo le. Amma komi fo i ye ɲoo je, i dunta, i maŋ duŋ buŋ na, wo mu heddoo la karoo le ti. I ye a faamu? Aniŋ futuu feŋo la karoo la fatoo be to. Bari keetaa fata si je. Because Ala ko, wa lakum nisfu ma taraka azwajukum. Aduŋ n bee ŋa a loŋ ne futu siti koolaa la, n ka a fo kaari la musoo, n buka a fo ko a la musoo de fo niŋ a niŋ a ye ɲoo je. Laa. So futuwo duŋ ka siti wo le la. So woto wo kamma la ko, ka a je ko sababoolu meŋ ka a kini moolu ka moo keetaa, wo le mu futuwo ti. Futuwo moo fula le ka ɲoo keetaa la, futu kewo, futu musoo, a banta. I ka ɲoo keetaa le. Niŋ a ye a tara i be diina kiliŋ, niŋ i te diina kiliŋ, i ka ɲoo keetaa komi n be naa wo loŋ na ɲaameŋ, Isilaamoo la landiroo to. Wo le mu foloo ti. Wa wala'un, wala'un, wo le mu kamforoyaaroo ti, wo le mu moo ye moo bondi joŋyaa kono, niŋ a ye a tara joŋyaa miŋ ye a loŋ ko a sahayaata, wo waatoo niŋ a ye meŋ bondi joŋyaa kono, niŋ wo diŋolu te jee, a la moo doolu te jee, wo waatoo a si a keetaa noo. I ka a fo le wala. I ye a moyi, wo fanaŋ ka keetaa ke. Wa nasab, nasab wo le wuluwo ti, ɲiŋ ne keetaalaalu siyaata. Parce que keetaalaalu moo 20 niŋ luuloolu bee, nikaahoo moo fula le bi jee. Wala'o moo fula le bi jee. Saayiŋ moo 21 bee mu nasaboo le ti, wo le wuluwo ti. Because niŋ n taata nikaahoo, futu kewo niŋ futu musoo. Wala'o wo le mu kewo meŋ ye keetaa a ke aniŋ musoo meŋ ye a ke. So niŋ n naata nasaboo wuluwo ti, wo le mu wolu bee ti. Idan moo te moo keetaa la fo ɲinnu kono kiliŋ ye soto. Wala'o ɲiŋ wo le mu al-itq. Wo le mu man a'taqa shakhsan. I ye a loŋ wala'o faŋ kotoo siyaata Araabu kaŋo to, bi maana wali. Bari wala'o kotoo meŋ ti ɲiŋ keetaa bundaa to, niŋ i ye a fo wo le mu ko moo meŋ ye a loŋ ko a ye keetaa sababoo ke ka a je a ye moo le bondi joŋyaa kono. Niŋ Zeyidi ye Amuru bondi joŋyaa kono, n ka diyaamu jaŋ joŋyaa meŋ ye a loŋ ko a sahayaata, Isilaamoo sonta, n ka wo le fo jaŋ pour ka a koyindi. I ye a faamu? Niŋ a tara ko Zeyidi ye Amuru bondi joŋyaa kono, wo sahayaata. Niŋ Amuru faata, Amuru diŋolu te jee, a la moo jamaalu te jee, saayiŋ, hani saayiŋ Zeyidi si a keetaa noo, kaatu a neemata a ma le, a ye a kendi, a ye a faŋ soto. I ye a faamu? Wo le wala'o ɲiŋ ti. I ye a faamu? Wo le i ko usubatun sababuha ni'matu raqiqi ala raqiqihi, al-mu'tiq ala raqiqihi bil itq. Wo le moo ye kamfaraaroo ke, a ye neemoo meŋ ke ka moo bondi joŋyaa ɲiŋ kono. Wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko keetaa ɲiŋ ka ke a la. Tayyib. Niŋ n futata keetaa la, n bee be loŋ na ɲaato. A ko wa nasab, nasab, wo le mu jumaa ti, wuluwo ti. A ko an-nasab lughatan hiya qaraba, wo le mu moolu ye wuluu, ye sutiyaa ɲoo la. I ye a faamu? Wo le mu qaraba. I ye a faamu? A ko niŋ i ye a moyi nasabo hiya wiladatun bayna shakhsayni qariba aw ba'ida. Wuluwo meŋ ye a loŋ ko a be moo fula teema. Wuluwo ɲiŋ sutiyaata le baŋ, walla a janfata. I ye a loŋ waati doo moo ka wuluu le ye janfa. Bari saayiŋ fo niŋ moo niŋ moo wuluuta a ka i keetaa le baŋ? Laa. Fo niŋ moo niŋ moo wuluuta a buka i keetaa baŋ? Laa. Saayiŋ niŋ n futata keetaalaalu ma, waatoo le m be a loŋ la, yaara faŋ i niŋ doo wuluuta, wo te i keetaa noo la. Yaara faŋ i niŋ doo wuluuta, wo si i keetaa noo. I ye a faamu? Niŋ n futata wo bundaa to, wolu be ke la kuu ti miŋ ye a loŋ ko, inshallah, n be i bee koyindi la jee. Bari kitaabu ti a ko ma ba'dahunna. A ko ɲinnu koolaa, ɲiŋ saboolu koolaa, feŋ maŋ tara jee, lil mawarisi sababun muttafaqun alayhi. A ko ɲiŋ saboolu koolaa, sababu ti jee miŋ ye a loŋ ko lonnaalu kambenta a la ka a je ko moo ka moo keetaa. Ŋa a fo le ko sababoolu siyaata. A faamu? Bari ɲiŋ le mu feŋo ti lonnaalu kambenta meŋ na. Amma a tanoolu komi ŋa meŋ fo, moo ye moo dundi isilaamoo kono, walla a ye moo tomboŋ, walla a ye moo kuluu, wolu siifaalu, khilaafoo le be wolu to, wolu dulaalu to. Bari ɲiŋ le mu feŋ sababoolu. Niŋ i ye a je moo be moo keetaa la, futuwo loŋ baŋ, futuu karoo loŋ, walla wuluu karoo. Isilaamoo sotoriŋo koolaa. Bari komi isilaamoo ɲiŋ dammaa dammaa, niŋ i niŋ moo maŋ futuu, ali maŋ deŋ feŋ na, wo te a kendi la i ye a keetaa. I ye a moyi? Ɲiŋ ne mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ keetaa la sababoolu ɲini la. لعله، أعتقد أنه واضح. Miŋ ye a loŋ ko a ye a yitandi, a ye bayti fula le fo jee, bari ŋa wo doolu fo pour ka kitaaboo ɲiŋ daa ka a timma. أظن واضح. إن شاء الله. بارك الله فيكم.